Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai sahabat Humble. Pada kesempatan hari ini kami dari Humble akan menyampaikan informasi tentang ujian nasional perbaikan tahun 2019. Jadi di dalam video kali ini adalah informasi pengantar tentang apa sebenarnya ujian nasional perbaikan itu, kemudian mengapa ada ujian nasional perbaikan. Setelah itu, siapa saja yang bisa mengikuti ujian nasional perbaikan, dan apa saja persyaratan untuk ujian nasional perbaikan, dan bagaimana metode pendaftaran dan moda pelaksanaan ujian nasional perbaikan itu dilakukan. Baik, kita akan langsung saja ke bagian-bagian yang sudah saya sebutkan tadi. Ujian nasional perbaikan tahun 2019 tentunya ada dasar mengapa ujian ini dilakukan. Jadi karena ini adalah event yang dilakukan oleh pemerintah dalam suatu negara, jadi tidak hanya dilakukan di provinsi saja, tapi di seluruh provinsi yang ingin mengadakan ujian nasional perbaikan, maka tentunya ada dasar yang mengatur pelaksanaan ujian nasional perbaikan ini. Kemudian peserta. Nah, peserta ini mungkin di tahun-tahun sebelumnya itu kurang mendapatkan informasi tentang kapan ujian nasional perbaikan itu dilakukan dan siapa saja sih pesertanya yang berhak ikut untuk ujian nasional perbaikan. Dan semoga saja dengan adanya video ini dapat membantu adik-adik kita, siswa-siswa kita yang ingin ikut dalam ujian nasional perbaikan. Jadi tidak semua siswa yang bisa mengikuti ujian nasional perbaikan ini, karena ada kriterianya juga gitu ya. Yang ketiga, persyaratan. Nah, jadi kalau udah tahu pesertanya siapa aja, ada syarat yang harus dibawa peserta. Dan ketika syarat itu tidak terpenuhi, kemudian dicek oleh petugas di tempat pelaksanaan UNP, itu tidak terpenuhi syaratnya, maka yang bersangkutan atau si siswa ini, adik-adik kita yang ingin memperbaiki nilai, itu tidak bisa mengikuti ujian nasional perbaikan tahun 2019 ini. Kemudian tempat, waktu, dan pendaftaran pelaksanaan juga akan kami coba informasikan ke adik-adik kita, siswa-siswa di seluruh Indonesia tentang ujian nasional perbaikan tahun 2019. Baik, ini dasar pelaksanaan ujian nasional perbaikan tahun 2019 dan tahun-tahun sebelumnya. Ada diatur di dalam peraturan pemerintah Republik Indonesia. Dan tentang perubahan kedua Peraturan Pemerintah Nomor 19 Tahun 2005 tentang Standar Nasional Pendidikan dirubah menjadi Nomor 13 Tahun 2015, di mana pasal 69 ayat 1 menyebutkan bahwa peserta didik, jadi peserta didik itu siswa gitu ya, siswa SMA, jalurnya pendidikan dasar dan menengah, jalur pendidikan non formal kesetaraan, berhak mengikuti ujian nasional dan berhak mengulanginya. Jadi ikut ujian nasional itu dia berhak, dan berhak mengulanginya lagi sepanjang belum dinyatakan memenuhi kriteria pencapaian kompetensi lulusan. Jadi sepanjang belum dinyatakan memenuhi kriteria, maka boleh mengulang. Dan ini dasarnya mengapa ujian nasional perbaikan itu kita lakukan. Oke, saya rasa cukup jelas, kami rasa juga cukup jelas untuk informasi kepada masyarakat, informasi kepada adik-adik siswa kita yang ingin ikut ujian nasional perbaikan, bahwa dasarnya telah diatur oleh pemerintah kita. Diatur dalam Peraturan Pemerintah Nomor 13 Tahun 2015, perubahan kedua dari Peraturan Pemerintah Nomor 19 Tahun 2005. Jika kurang jelas, bisa dibaca ulang lagi ya, bahwa pasal 69 ayat 1 seperti pada di layar ini bunyinya. Gitu. Nih, oke, kita lanjutkan. Siapa saja peserta yang berhak mengikuti ujian nasional perbaikan tahun 2019? Ada 3 syarat atau 3 peserta yang berhak mengikuti. Jadi tidak seluruh peserta, tidak seluruh siswa yang sudah lulus mengikuti ujian nasional perbaikan ini. Ada kriteria-kriteria tertentu juga. Yang pertama, peserta UN jenjang SMA, MA, SMK, MAK sederajat dan program paket, termasuk program kesetaraan ya. Itu tahun pelajaran 2018-2019, berarti tahun pelajaran kemarin yang baru UN tahun 2019 ini, yang telah terdaftar sebagai peserta ujian namun belum mengikuti UN. Jadi di ujian reguler kemarin yang dilaksanakan UNBK tahun ini tadi, tapi dia belum mengikuti UN pada bulan Maret atau April tadi 2019, karena alasan tertentu itu bisa mengikuti ujian nasional perbaikan.
Dan ingat, syaratnya adalah dia telah terdaftar sebagai peserta ujian. Dan dia tidak ikut ujian pada bulan Maret atau April itu, alasannya bisa diterima disertai bukti yang sah. Misalkan sakit. Jadi selama bulan Maret atau April itu, si peserta ujian ini yang seharusnya dia ujian tapi dia sakit atau sedang dirawat inap gitu. Itu ikut susulan juga tidak sempat, sehingga dia diperbolehkan untuk ikut ujian nasional perbaikan, tapi harus dengan bukti yang sah. Yang kedua adalah peserta UN tahun pelajaran 2017-2018 tahun kemarin, yang peserta tahun 2018 kemarin, atau 2018-2019 peserta ujian tahun ini, jenjang SMA, MA, SMK, MAK sederajat, dan program paket C atau kesetaraan yang belum memenuhi kriteria pencapaian kompetensi lulusan yang ditetapkan. Nilai UN kurang dari atau sama dengan 55,0. Jadi, jika kompetensinya masih di bawah 55,0 atau sama dengan 55,0 di poin kedua ini, peserta yang udah lulus, ini yang sudah ikut ujian ya, yang sudah ikut ujian, tetapi nilai kompetensinya kurang, dan yang ikut ujian ini bukan semua yang pernah ikut ujian, tapi 2 tahun terakhir. Jadi tahun kemarin 2017-2018 atau yang lulusan tahun ini 2018-2019 sudah ikut ujian, tapi kompetensinya belum mencukupi, maka boleh mengikuti ujian nasional perbaikan. Ya, yang pertama tadi, dia tidak ikut tahun ini karena alasan tertentu, itu boleh ikut disertai bukti yang sah. Yang kedua, udah pernah ikut tahun kemarin, ikut lagi tahun ini, ikut ujian nasional gitu ya, ikut tahun kemarin, kemudian ada yang ikut tahun ini, nah tapi kompetensinya masih belum sampai 55,0, maka boleh mengikuti ujian nasional perbaikan. Nah yang ketiga, peserta UN yang sudah memenuhi kriteria pencapaian, artinya peserta UN yang kurang dari 55 pun boleh. Tetapi untuk mengikuti perbaikan dengan syarat calon peserta harus memberikan bukti yang sah berupa surat keterangan dari lembaga yang bersangkutan atau pernyataan resmi yang dimuat dalam laman. Contoh, si lulusan ini dia sudah mencapai kompetensi lulusan minimum yang ditetapkan, yaitu 55,0, misalnya 56, 57. Tetapi dia ingin ikut ujian nasional perbaikan karena ingin mendaftar misal di lembaga negara yang mempersyaratkan nilainya harus di atas 55 atau harus di atas 60. Maka dia boleh ikut ujian nasional perbaikan dengan catatan dia membawa semacam brosur atau pernyataan resmi yang dimuat dalam alamat website bahwa untuk ikut dalam pendidikan itu nilainya minimal atau minimum harus berapa gitu. Itu boleh. Ya, saya rasa cukup jelas bahwa 3 poin ini, yang pertama adalah peserta yang belum pernah ikut ujian tahun 2019 karena halangan tertentu gitu ya, karena mungkin sakit tidak bisa ikut ujian, itu boleh ikut UNP selama ada bukti yang sah. Yang kedua, yang sudah pernah ikut ujian 2 tahun terakhir 2017, 2018 dan 2018, 2019 tetapi belum memenuhi kriteria pencapaian kompetensi, maka itu juga boleh ikut. Yang ketiga, dia sudah memenuhi kompetensi tetapi ingin mengikuti atau melanjutkan sekolah ke jenjang pendidikan tertentu yang mempersyaratkan nilainya harus lebih tinggi, misalkan di atas 60. Nah, nilai anaknya 59 misalnya dalam mata pelajaran tertentu, maka dia boleh juga ikut ujian nasional perbaikan. Selanjutnya, ini persyaratan peserta. Yang pertama, peserta SMA, MA, SMK, MAK atau paket C yang akan memperbaiki nilai UN wajib memiliki. Yang pertama, ini yang akan memperbaiki ya. Yang memperbaiki artinya dia ini berarti sudah lulus gitu. Sudah lulus, pernah ikut ujian reguler sebelumnya 2 tahun terakhir, 2017, 2018, 2018, 2019. Jadi poin 1 ini untuk peserta yang sudah pernah ikut ujian reguler. Yang pertama, syaratnya adalah punya ijazah sementara atau surat keterangan lulus dulu. Jadi tidak wajib ijazah. Ada surat keterangan lulus dari sekolahnya, boleh. Yang kedua, sertifikat hasil ujian nasional SHUN, kalaupun belum dibagi, boleh menggunakan SHUN sementara. Yang ketiga, pas foto ukuran 3x4 dan materai 6000. Nah, ini nanti diantar setelah adik-adik itu mendaftar di alamat websitenya UNP, nanti baru ini diantar.
Kemudian yang kedua, peserta UN yang belum ikut ujian tahun ini tetapi sudah ada di dalam daftar nominasi tetap. Artinya sudah ada daftar ujiannya nih, sudah terdaftar di peserta ujian tahun 2019 tetapi belum mengikuti UN yang April Mei tadi yang reguler. Cukup melengkapi syarat-syarat sebagai berikut. Surat keterangan dari sekolah bahwa anak ini memang udah terdaftar di ujian tetapi karena hal tertentu tidak bisa ikut ujian reguler. Yang kedua, pas foto ukuran 3x4 dan materai 6000. Jadi, dua ini itu dengan status peserta yang berbeda. Yang ini sudah pernah ikut ujian tapi ingin memperbaiki nilai. Kalau ini yang belum pernah mengikuti ujian tapi sudah terdaftar, itu juga boleh ikut ujian nasional perbaikan dengan syarat yang ini. Ya. Kita lanjutkan. Ini persyaratan peserta. Selanjutnya adalah tempat, waktu, dan tempat waktu pendaftaran dan pelaksanaan UNP 2019. Tempat pendaftaran dilaksanakan pada sekolah yang memenuhi kelayakan yang ditetapkan oleh Dinas Pendidikan masing-masing provinsi dengan membawa persyaratan UNP tahun 2019. Jadi, daftarnya online dulu, nanti persyaratannya baru dibawa, atau bawa dulu ke sekolah, nanti daftar di sekolah juga boleh. Nah, kemudian waktu pendaftaran akan dimulai pada tanggal 1 sampai 13 Juli pada web unp.kemdikbud.go.id. Jadi ini ada masa pendaftaran selama 13 hari dari tanggal 1 sampai tanggal 13. Berapa hari itu ya? Ya pokoknya sekitar tanggal itulah waktu pendaftaran. Kemudian ada lagi waktu pelaksanaan. Waktu pelaksanaannya tanggal 27 Juli sampai 30 Juli di lokasi yang dipilih waktu mendaftar tadi. Nah, kemudian informasi penting tambahan. Ujian nasional perbaikan ini tidak harus dilakukan di tempat asal sekolahnya. Jadi misal nih ada anak mungkin yang sudah keluar kota karena sedang bekerja ataupun sedang melanjutkan pendidikan, ingin memperbaiki nilai. Dia boleh mendaftar UNP, kemudian memilih satuan pendidikan di wilayah lain di luar kota, kabupaten, provinsi dengan syarat satuan pendidikan tersebut terdaftar sebagai pelaksana UNP tahun 2019. Dan untuk melihat ini dapat dilihat pada menu tombol lokasi ujian di website unp.kemdikbud.go.id. Jadi misalnya ada anak dari, saya contohkan saja ya, dari salah satu kabupaten di Kalimantan Tengah, misalnya dari Pangkalan Bun. Anak ini sudah ke Pulau Jawa, mungkin ke Semarang. Nah, sudah sekolah ataupun sudah bekerja di sana tapi ingin memperbaiki nilai. Maka dia boleh mendaftar ujian nasional perbaikan di sekolah pelaksana di Kota Semarang. Tinggal dicek di web UNP ini di mana lokasinya. Bagaimana kalau antar kabupaten dalam satu provinsi? Antar provinsi aja bisa, apalagi antar kabupaten dalam satu provinsi. Contoh tadi yang dari Pangkalan Bun pindah ke Palangka. Jadi tidak harus ujiannya pelaksananya di Pangkalan Bun. Ikut ujian pelaksananya adalah sekolah di kota provinsi, yaitu di ibu kota provinsi, yaitu Kota Palangkaraya. Untuk sekolah-sekolahnya bisa melihat di web yang ini. Oke, baiklah, mungkin itu informasi singkat. Jika ada yang kurang jelas, silahkan langsung cek di web informasi dan pendaftarannya di web unp.kemdikbud.go.id. Dan jika masih kurang jelas untuk penjelasan di video ini, silahkan diulang kembali, di-reply kembali cara mutarnya, cara pendaftarannya. Silahkan diulang kembali. Mudah-mudahan informasi ini dapat bermanfaat buat masyarakat, buat adik-adik kita yang ingin ujian nasional perbaikan. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam hambal.